Ng'oritang'ani abantu baminto nabakwanire mbuya more. Mbuya mono. Ase amarieta angorokwa CPA Evans Ongare Sese, inche na omomwagamo seita Nyageita Bombo. Eganga nere abosio abarai mbarimbari bamereire amate baigwete ng'a barabwo mbagekora buya kobua abande, lakini rende inche nasokire ng'a omomwagamo into ng'ende obosomba nkorere abanto. Igo nari ntebete ng'a 2027 chikura chia obwa-MCA bomwagamo noo ngakara etebe. Egento gegontenenia etebe teri boto embwate kero kende na echibesa gose ogotaka kwenyorera kende. Inche Nyasaye onkonyire nanyorire keria mbwate na shukuru, naende natagete ng'a kando na ogochi koboria obwa-MCA obwo ebinto biaito mbire abamwagamo bisirerete moino na moino, bitari bike. Kero kende abanto baroche ng'a mbaroche lakini batarochi. Oboremeri boria twatwarire ase eward yaito ya bomwagamo, nabwo nataka ndwanie at least gose mboke etobe nonye buna ebisaku binde especially bia Abagikuyu batobwoire baria batang'ete gokora amang'ana ebiasara na amang'ana echisemi. Abanto baminto ba bomwagamo, egento gekorokwa chisemi ime ya bomwagamo nkwambachire kororekana chiiranete inse mono. Narachirwanirie korwa emiaka 3 yaerire, abana nasugeti bosio ngabatebia tarera chisemi echi nkababeka ang'e na entigatigi yane bakorwa chiboundary chia ime ya bomwagamo, nababegete esukuru, they are in different universities, abande bagokora chikosi mbarimbari. Nabegete abana ba grade 10 in different schools, abande boarding schools, mbabere batato babaise gotoka bare this bakorete 2025, bare bono 2026 grade 10, abana 89. Abana baratoka ang'e babere batato nabo bare abe chida escola ase eng'encho ya challenges chire ibere isato. Lakini inche scholarship yane yarenge mbeka omwana grade 10 in a boarding school, arani grade 10, 11, 12, 3 year full scholarship. Ekero aminyokire igo naribirie permanent mark ase efamily ya omonto. Ecertificate etarwa emiaka na emiaka ekomokonya oro turu ekomoseiri turu. Ebagoteba ng'a the only permanent thing on earth is change. Change yakoretwa na echisemi. Bono abanto baminto onye semi teiyo ase omochie, it means ng'a there is a strong weakness. Especially etogoteba ng'a insinyo kare bagoteba ng'a ensinyo macha korera mbamuri etabwati. Nabere ngotebia abanto baminto ng'a gento eki nkeyo ng'a notwara abamura 10 omochie, omaekorete eburaburu, bamura baria mbagogokonya. Igo ensinyo macha korera siku ici payslip ete ase omochie oyo. Ase eng'encho ekero ebesa ere omochie eretire na esemi, na certificate. It solves almost everything. The common denominator ya problem chifamiri chiaito chinyinge na echisemi. Igo egento eke gia echisemi nintagete nke chinguru bono igese gotoka ng'a omwana narore grade 10 wenda gojoin grade 10 this year 2026, that is a serious problem. Naki kiagerire nachire ase TV na ase chiredio mbatebia ng'a abanto baminto tinasie kese gotoka ng'a omwana narore isiko mpaka bono otarajoin grade 10, omwana oyo bado nimotagete imo scholarship eywo esemi eye eche komokonya bosio mobasa kobuta na omwana oyo isiko. Akoambo time oratiga amang'ana okomonyoka ebiombe gochi kobwata chiloan, gochi konia eng'ombe ndetera omwana oyo ngomoseire rituru. Tagoteba ng'oire omwana ng'e polytechnic omochaye ng'a takwa enyara. Omwana oyo ntwarete egento tokoroka rero bagoroka CPC now CPE. Omwana oyo nabwate egento gete akoenda asoe pathway gete gochi komokonya achi gokora egento gete. Abana abwo bandetere tinasieka morango because about 98% nabeire bo kobaseiri turu. This 1% or 2% etigarete nabo bare isiko ntaraike nakegora nachira ase chitivi. Enamba ya kabere abanto baminto abana mbare bakorete amatemo ake KCSE 2025 omwaka oyo eta mbakora buya kero kende ase eng'encho ya 1 2 3 challenges. Abana bari babwate C plain na abana baganyora C minus baigwete ng'a baise konyora omonto abasaponse abaende esukuru baikaranse once more nabo bakomeki to university. Narore buya abana baise kong'ikera bono iga narairoririe abana bari 11 banyorete chi C plain abande chi C minus. Abana kianda C plain abana babere C minus. I still need more so that ege togocha kogenda 2027 2027 amatemo asokire abana abamorangerie emechango tebasa gochi gotobera emekong'u ake kwa sababu omwana gaetete buya chibesa okorigia nkoenda regular program okora egento keria gemo atagete. Abana aba nabarabwo nkobariginde kamoranche abanto baminto abana aba rora ase bare bang'ikere
torore ng'a skuru kitokobabeka bache excel through. By so doing to promote chisemi in our own ward. Egento kende ase chisemi echi abantu bandi buna abagikoyo barabwie bakogenda bateba ng'a omwana imo gisiringi 500 minyoka ekerasi ime intubo mwagamo ng'a goika tweyagie egento ndoche kigochikoba echallenge mono toise kogenda eng'encho ekabere eye ekero naro na produce these great scorers korubo mwagamo. We shall be having a great scorers in the next 5 years, I mean 10 years to come. Abana aba baise kogenda basome 4 years university 4 years bakore na ndo senkosi gete gwetero goboko kwane abana aba imbache banyorekero kende mwang'ake ire kura 2027 nandi nimbwate imani yisaine ing'achi kura nkoira tore togaidia abantu aba naende ng'ana bacha kong'ikera bante ng'a bono mweshimigwa twakorire ng'aichi gasi chire nabagonya narigiria abasani batari bake within Nyamira and beyond. Njenesi mingo wakantebe ng'aya abana nasometi yaba chi certificate yechi kora nje ndikere omwana egasi abana aba bari kubaso chi payroll bakonya abantu baito naende tindi gochigotiga kokonya abantu aba beyond 2027 onkogenderera nde kokonya abana aba as long as inde chinguru egento kende chisemi echekero nasokirie abana aba bachire barikirwe nintake toirane iga toikaranse mbatebi ng'a inu bono nabasomire abantu baito twabwateranira abana basomire barikirwe. You have resources chia mabuku ng'aki torarosie foundation ime yabo mwagamo ekokonya omotaka ase ensemo ya chisemi torosie an educational foundation yabo mwagamo egere tinchi gotoka ng'emiaka yane yachira ake narosire toking'a nitigete young tax magega barosirie foundation chibesa chisa ini kabisa chikokonya omwana omotaka otaete gosoa esukuru kora understand language ebuya nabanyagitari para chito nchira accessible buya unabona aya alongside ya kagabu chipara nchiri kwente gotambuka chigende chinyinge chichete chikauba chigatenenera abu nonya nabakurumi bagoeta obotuko gweta ebakominyoka batete gotambuka banyora ng'a batangirwe ogotangu koria eise gotoka ng'a communication nerengio akesimi ng'umbu bagoika kwebacha nabo bagoika gobwateruga bwase eng'encho chipara chi connected buya aibu arabeiro for the last few years abarai baito batemire lakini ase nari batigete ebitamase nonya teri boigo chinyagitari ase kogenda mariogota iyo inche bwega mocha ninyorenga nanyore ekerogi kia abanto baminta bamwagamo nyagitari teiyo nabe ting'ika chinsa chirinta kere gosupervise inche kia mariogo naro ayuata ambire kororekana emiaka emenga ataiyororo problem amariogo ataborete chinyagitari narari ingigegora omonto agocha atenene kabere gatato ataragweniwa ingigegora omonto akorikera ng'a genda ochikogora eriogo ase egete naende budget etiri amariogo agabeku chinyagitari echallenge erororo namang'ana echisemi tigang'iranera maega ake bono buna esukuru yaito ya Nyakenimo secondary school iga nebwate echallenge etari nke board of management ya esukuru eria inasaba gwetera ase omogambi yaito Nyambiri baiche bandore toikaranse togambe chistatement ibere chioka esukuru eri gochakera next year 2027 it won't be the same nechinde ibere isato chire gochi aria ase ward maegererete esukuru eri ntotagete upgraded eirane standards chiachi arenga oro toayo ni 1-2 challenges ntotaeti korwanisa egi esukuru ntotaeti komina barimu biabo ntotaeti gokora kende toturubanie community lakini ntotaeti tokwane because there is a serious problem ing'aki togokora we look for an everlasting solution towards education ya esukuru eria iko chisemi nchibwate some 1-2-3 hiccups chiwente koba high on doubt egere chisemi chigenderere alongside ebinto binde binge abantu baito bono buna abang'ina mbabwate ebiombe mbabwate financial challenges. I shall look onto that oise kogenda egetunu buna kia Nyambuya keigoraria tonyore resources bia macha abochoru ororo tokore siphoning to its neighborhood abantu banyora amacha amara we shall have done something kio machingi amache nare meto samu ya spark na barai ba magega amache ari na bari igo toise konyore namuna nyire bugambi obu ng'ende ndore ng'aki abantu bakonyora amache yanda ende kujikana ni mata yanda atirimboka abantu banyora clean water at their doorsteps. I think I shall have solved 1-2 togende tono yaito igora bokimori ine nyombe ende yaito ya gatatu naro toteme tobeka amache aikera abantu aba baito we shall do ebinto bitari bike toikere youth mbabwate a serious problem women like I've said earlier mbabwate a serious problem and even abantu ba disabilities people with the disabilities bantu bari mbaranyora muntu ko baikang'i abande bari nyomba in fact no gosoka isiko babwate problem
lakini koratebera ng'a ntobwate budget ye county ekere gwetigwa ntobwate ekeng'ese kere under the Procurement and Disposal Act ya 2014 egoteba ng'a 30% ya tenders newende koba allocated to this special group ya youth, women and people with disabilities. Abantu mbabwate omochando bwokwegena timanyeti ng'a kintabete about because abagwakwanire before batarabori oborai mbakorete kero kende egento nkokora bono ebaetete ng'a toe chikura banto bakariga left right center enamuna ekabora bakaba ase eng'encho mogotiga ekerogo getigare bosa eng'ana yane ya omoeri egochiasa abamwagamo abanto baminto mobwate ebibande bitranslate to votes 2027 imokorwana segi netoka ng'a oigwete ng'a tobeka omweshimiwa Evans Ongare ase ekerogo onye koigwete koigu bosa igo tabwati ekura eria it will be a serious challenge togonkonya turana mobwate ebibande mobwate ekura mombeke ekerogo keria mbasupport eproblem mobwate ere mecha inyesolve omonto ogwaka amatitiri ng'a popopopo 2 term ngototantania are omogaka ominto omweshimiwa Fred Matiang'i moisonde namoikera ase esimi ntwagamba nkamotebia challenges chiane lakini bono agantebi before then imbeke ekerogo nari ngochi konyara chinguru chisaine ngokoraki ngokonya abanto baito abanto baminto motigare ase omweshimiwa Fred Okengo Matiang'i abo nabo tobegete eriso monto tabang'aina naende monchore ebigoti kwa sababu abakora barabwo baro bakogenda banyora 1 2 3 handouts banya batenga 1 term imo ng'aino mogorwa ebibande bieno bigoru bigenda ng'ao imo ng'aino morangeri ng'anchu abanto 16 abanto 17 moikaransigwa mwatisuga rero technology yachire ogocha kwenda gosendi mokwenda muchucho ogochi gwaka ng'a yaya teiyo ase eng'encho omaete ng'a Fred ogo support